Nah, setelah proses yang terakhir itu, kehidupan Anda akan masuk ke dalam lingkaran kebahagiaan yang tak berkesudahan. Topik motivasi kita kali ini adalah lingkaran kebahagiaan yang akan mendatangkan kebahagiaan hakiki dalam hidup Anda. Saran saya, sempatkan waktu sejenak. Tontonlah video ini sampai selesai agar Anda mendapat pemahaman yang utuh. Sebelum kita membahas mengenai lingkaran kebahagiaan, mari kita perhatikan kata-kata berikut ini. Lalu, cobalah Anda susun menjadi urutan paling logis menurut Anda. Apapun susunan yang tepat, menurut Anda, kita bisa saja berbeda. Saya mengurutkan seperti dalam gambar ini. Jika Anda perhatikan, urutan ini menggambarkan proses perjalanan manusia mencapai kebahagiaan. Semakin ke bawah, semakin lama proses perubahannya, semakin ke atas, semakin mudah diubah atau berubah. Dengan logika seperti itu, maka berarti semua berawal dari pikiran. Maka, pikiran ini harus dijaga, karena bagian paling labil dari manusia, adalah pikiran. Mari, ikuti lanjutan video ini. 1. Berawal dari pikiran positif Pikiran adalah gagasan dan proses mental yang bisa terbentuk dari banyak hal. Respon pertama dari panca indera manusia, akan tersimpan dalam pikiran. Oleh karena itu, setiap hari akan ada sangat banyak hal yang masuk ke pikiran manusia. Kualitas pikiran sangat dipengaruhi oleh hal-hal sekitar kita. Jika kita berada di antara orang-orang baik, maka pikiran kita akan dipenuhi dengan hal-hal yang baik. Sebaliknya, jika kita setiap saat bergaul dengan orang-orang jahat, maka pikiran kita akan penuh dengan kata-kata jahat pula. Jadi, baik tidaknya pikiran Anda tergantung bagaimana Anda mengisi pikiran itu. Oleh karena itu, pikiran Anda harus dijaga, jangan tercemar hal-hal negatif. Apapun tindakan manusia, pada umumnya berawal dari pikiran atau cara berpikir. Dalam rangka mendapatkan kebahagiaan, pikiran harus diisi dengan hal-hal positif sehingga menghasilkan tindakan-tindakan positif sulit bagi Anda melakukan hal-hal yang positif jika pikiran Anda dipenuhi dengan pikiran negatif atau pikiran jahat 2 Tindakan positif Tindakan Anda dipengaruhi oleh cara berpikir Anda Tindakan adalah sebuah perbuatan konkret yang merupakan respon dari hasil pengamatan yang tersimpan dalam pikiran saat seseorang melihat sesuatu atau mendengarkan sesuatu, maka akan terbangun suatu persepsi, lalu pikiran akan memberi penilaian apakah suka dengan hal tersebut atau sebaliknya. Hasil penilaian ini digunakan untuk membuat tindakan. Masalahnya adalah ada banyak orang sulit mendapatkan ketenangan, sulit menemukan kebahagiaan karena hanya sebatas berpikir positif saja tanpa bertindak, misalnya. Anda bertekad untuk mendapatkan banyak uang dan sudah membuat rencana dalam pikiran, tetapi tidak ada tindakan, hasilnya sama saja tetap tidak punya uang. Maka, jika Anda ingin mendapatkan ketenangan hidup, mendapatkan kebahagiaan hidup, pertama-tama harus berpikir positif, lalu pikiran itu harus dilanjutkan dengan tindakan yang konkret. 3 Kebiasaan positif, secara sederhana, kebiasaan kita definisikan sebagai sesuatu yang dilakukan secara berulang-ulang. Tindakan positif yang Anda lakukan satu atau dua kali, apakah secara otomatis akan mendatangkan kebahagiaan? Jawabannya belum. Tindakan-tindakan positif itu harus dilakukan terus-menerus sehingga terbentuklah kebiasaan positif. Kita ambil contoh. Misalnya Anda sulit bangun pagi. Lalu suatu hari diterima bekerja di sebuah instansi yang jam kerjanya mulai jam 7 pagi. Apa yang Anda lakukan? Anda harus memasang weker untuk membangunkan Anda di pagi hari. Oleh karena setiap pagi dibangunkan weker pada jam yang sama, lama kelamaan tubuh Anda menyesuaikan diri bangun lebih awal. Suatu hari, tanpa memasang waker pun, Anda sudah bisa bangun pagi tanpa bantuan. Maka, jika Anda ingin mendapatkan kebahagiaan hidup, pertama-tama harus berpikir positif, lalu pikiran itu harus dilanjutkan dengan tindakan yang konkret, lalu tindakan itu dilakukan berulang-ulang menjadi kebiasaan positif sehari-hari. 4. Karakter Positif Karakter terdiri dari unsur konsep diri, kepercayaan, sikap, emosi, serta kebiasaan dan kemauan. Setiap manusia memiliki karakternya masing-masing yang membedakan satu dengan lainnya. Dalam bahasa sederhana, karakter sering disamakan dengan sifat manusia. Karakter bisa terbentuk setelah mengalami proses waktu yang panjang. Kebiasaan positif yang Anda pupuk terus-menerus. Selanjutnya akan menjadi karakter Anda. Maka, jika Anda ingin mendapatkan kebahagiaan hidup, pertama-tama harus berpikir positif, lalu pikiran itu harus dilanjutkan dengan tindakan yang konkret, lalu tindakan itu dilakukan berulang-ulang menjadi kebiasaan positif. Kebiasaan-kebiasaan positif itu dalam jangka waktu tertentu akan menjadi karakter Anda. 5 Nasib, pernahkah Anda mendengar seseorang mengatakan, "Memang sudah nasibku?" Ini sebenarnya ungkapan untuk lari dari kenyataan. Dalam definisi sederhana, nasib disamakan dengan keberuntungan seseorang. Pertanyaan utamanya adalah: siapa yang menentukan nasib Anda? Apa benar nasib sudah ditentukan Tuhan dan tidak dapat diubah? Nasib adalah pangkal dari cara berpikir kita, bertindak. Kebiasaan-kebiasaan dan karakter kita, artinya, jika karakter Anda baik, maka dapat dikatakan bahwa ujung dari perjuangan Anda adalah keadaan Anda saat ini, yaitu bahagia. Maka, jika Anda ingin mendapatkan kebahagiaan hidup, pertama-tama harus berpikir positif, lalu pikiran itu harus dilanjutkan dengan tindakan yang konkret, lalu tindakan itu dilakukan berulang-ulang menjadi kebiasaan positif. Kebiasaan-kebiasaan positif itu dalam jangka waktu tertentu kemudian akan menjadi karakter Anda dan akhirnya sampailah kita pada ujung perjuangan Anda yaitu nasib yang baik hidup bahagia. Lalu pertanyaannya sekarang bagaimana itu semua akan membentuk lingkaran kebahagiaan yang hakiki? Cara kerjanya seperti ini. 1. Dimulai dengan Anda menjaga pikiran positif Anda. Maka lahirlah cara berpikir positif, lalu Anda mengambil keputusan. 2. Keputusan yang lahir dari pikiran positif, Anda wujudkan dalam tindakan-tindakan konkret. 3. Tindakan-tindakan konkret yang positif ini, Anda lakukan terus-menerus sehingga terbentuk sebuah kebiasaan positif. 4. Oleh karena kebiasaan baik ini dipupuk terus-menerus maka terbentuklah sifat atau karakter yang positif. 5. Karakter yang baik akan berujung pada nasib yang baik atau bahagia. Nah, orang yang hidupnya bahagia akan memancarkan pikiran-pikiran positif, tindakan positif, kebiasaan positif, karakter positif. Proses yang berulang-ulang inilah yang saya sebut lingkaran kebahagiaan.